Kajing kayi mut kayi masih haki yo bernihat kadang yai beteng wat hadian kajing pak hang u Deputy Commissioner Jonggari Boy District u Arpit Upadayai dagi Magister hakish pautar u Jembang Arjar Pesau. Kumban syukudo ba kajing pak hang u Deputy Commissioner yakite ki yo kalong hadian kajing dawa ka Butchers Association of Meghalaya menaka laitarik u Jembang Arjar Pesau. Henry wat hadian kajing pak hang penban dangdon kiba kayi mut kayi masih ki bedang beteng ban kayi nakite ki yo bad lek persya ya ka hukum ki bor penyat district. Kumta ke Association Kalalek Ban Mudui Biang Hau Deputy Commissioner haka khat santri u Jembang Arja Arpusau haka bau Deputy Commissioner ulak kular bahapo arsengi unle da kabadon kam persya ikite gi bakayi mut kayi masi. Kumban syukro baka Association haka jing mudui syau Deputy Commissioner kala kenno bagite ki yo ki de gi bayat lat nagi kendon balabu dak sarkar lingba katanat Animal Husbandry and Veterinary Department pat kumju yak hukum jonga yeng kasari ka baong bagi yo masi ni kinu ki yo merat bamdo daiban bu haki jaka ka bajengai kumba arpusan kilometer naki jaka bamar khaput bat ki weipat ki jella. Ya kini kejing dawala ay jing kersan langru daki lightly kiseng bakun top ya ka Confederation of Riboy People CORP ka Hinyo Trap Achik National Movement HANM bat ka Riboy Welfare Organization RBWO. Saya dah keburam ya audisi ngilawan ni kendo kabade begitu kejing dawa jumi ban weng no iti kiyo ban bu kiyo bernihat ban bu pat segi jaka bala mut kumba tho ka kot jong ka ai tena kaliang audisi hi laong ba ngilale ke kam ban ngiru ngilai I bala don ketu ni kiyo gi bala ra se jaka bala mo bala kedau kat kumba tho ka kot kata arupsan kilometer seneng bat ngikermen ru ba kiwe gi badang don nang te ken buat ya renti ya kata ka kendon bala bu bat ngikermen ru ba audisi mentau panpor yang nangi saarsengi ban peni ya kata ka kam kenang ba ite kiyo bar khaj ki badan apa bernihan kemde su bandan nang te bat ken ra no serjaka ka ba ide ban bu ha kata ka baong ba arupsan kilometer seneng naka state border bat ngirung iburom hi audisi bat ngi kentujur hiru iu ba unle ek badan kam bat ngin yai ap hiru ek takapor ba mo upan amar ngirung ide ki brio bon ki jing duna la bandan hang yang tai tengirung ngi kermen ba kani ka kam kan yai ben bat ru kamdei ka kam ka baong mangi ngi bisni yano ino bantre ka kam borok khaj udon hok bantre ka kam borok khaj udon hok ban khayi ban pateng te henrei ban buat pat ya kendon jong ka an mde ke men yai lai namar balei ya borok kiyo lakhang te balei ta ki we kiyo pat ken ple te haba de ban ple lut haba khang de ban khang lut namar ka an kam trei ban ong tang beduk ne tang baruspa ka trei lut ya borok selensar bat kam judan hiru kata bapet siliang khamat ino ban ngi kermen ban kaliang disiru unsur thu alor ke kod order ke balami bawa un buat renti kayaknya kata ka an ke bala mo bala betha leng baka kod nang ba kini ki kam borok haj ni aj bai renti menta kat kum ke jing tip jongi kidan stang kawai arteli ka yo baple re babon te kila chef lut tingi ai kublai ru gitu ki traders ki bala mo bala ai lam ketika diang yangi namar bang yemde bang mi bisni ringi kwa iki beken tresuk tresan kan ngirungi kwa iki beken kamai kaji ngem kwa ban ong ba ki kendu no kata jakpo andrai ki de ban buat pat kanya kalenti jongkaan Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya